Eñça sudir fua Bangladecót faraile kuçi félo. Cék Burhán hoó de ítara eñça sudir fua aláre. Ar Rosul óiyore mahas loiyore Ali Yasin loi ek ói buli hoiyóre abas diyé de eñça sudir fua ala. Há? Ze honó tonzim beggún loiyore añára ek ói giyói goi, añárattú hínsa nái, forók nái, tor mar héñça nái. Há? Eñça sudir fua, magonir fua, magoni. Sudani ba tor kilip beggín fúni. Ó sudani ba Bangladecór zobinor mazé tui eddin ne eddin nuabi. Eddin ne eddin Bangladecór zobinor mazé nuabi, eñça sudir fua Cék Burhán. Abu Ammar Jononilla bóli zargói dui sokór faní. Honódine no foráiyum Tiger Abu Ammar Jononir kaháni. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, aziya 31 tarík, 7 mac, 2025, aññí óilde Muhammad Rofik Arkani, aññí aiccí de Real Voice of Arkan Today. Aziyar hóbor óibo de, zedún manúice néki Arkan Rohingya Salvation Armyr opposite hotá hoói aiyér, yar age Arkan Rohingya Salvation Armyre becá-becí support goríyoré fottí ekzone bidecóttu modot gorí aiccé, ar Rohingya koumor bútottu mati aiccé, Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá néki General Ustad Khaled hoóiyoré asé, ibáre de zibá néki Cék Burhán sáheb asé, ibáre ziyánolla bóliyoré Bangladecór governmentoré Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá néki Háfezeulla Abu Ammar Jununi, tañí ehón Bangladecór ziyólhánar mazé bonti asé, íbar baabute honó request nógoré, dorhás nógoré, Bangladecór córkaroré Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá néki Amir sáf Ataulla sáheb asé, ibálla bóliyoré request nógoré de, ó Bangladecór córkar, ó Dhaktor Muhammad Inus sáheb, añárar Abu Ammar Jununi sáheboré onorá toratorittú toratori eri de félai faillé Arkan Rohingya Salvation Army óite loiyóre fura Rohingya beggún kúci óibo. Ó Bangladecór focácon ókkol, añárar amiroré eri de félo. Añárar dil zoler, añára fura Rohingya ókkolé request gorídde, aros gorídde Bangladecór córkaroré, añárar amir Ataulla sáheboré eri de félo. Eén no hoó de yíanolla. Tóile aññí ekkán onoráre buzáito saidde, ziín néki Cék Burhán sáforé galagali gorí aiyór, onorá íbayé ziyán buijjé yían aññí mone gorídde bála buijjé, nizollá bóli, nizor feçollá bóli, nizor cúaric nize gorí nofaré. Ar hodún manúicottú gorá foré dé, onorá zedún néki Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá néki Amir sáf Háfez Ataulla sáheb Ehón ki jari no raké dé né Arkanor mazé zong, Arkanor mazé ki ham no gorédde né? Ekzonoré ador goríbolla hoiyóre ar hodún manúicoré dil báñgi don hoódde. Ehón zibá néki Háfez Ataulla Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá néki Commander in Chief asé, íba ziyólhánar mazé bonti asé. Tóile ehón one hoódde házaro Abu Ammar tulí diyé, házaro Abu Ammar asé, eén hoódde yían hondilla gorí deháito ehón ham nosoledde né, náki beggúnoré target gorí féla foredde? Tóile ítara ziyán gorér yían bálai gorér, ítarar cúkuriya gorón sá. Tóile am pablik ókkolóttu éilla benar tuli tuliyóre, ze honó sistem loiyóre, íbaré tulíbolla, íbaré basaibólla, íbaré sári dibólla rikuwes gorá foittó dé. One eggúa ettór boro alem, zibá néki Cékul Hadis, zibá Cék Burhán hoór, ibáre de galagaligín gorór one, íin baade Arkan Rohingya Salvation Army beggúnoré galagali gorór de yíanor mazé onoré Allar torfóttu súu dibó dé né, hálak gorí féilto hoódde. Ó bái, iín Ruháingya tuáñr edde añár maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, iín beggún fiucar noné, itará beggúnor acá noné. Iínoré onorá zéndilla gorí galagali gorór, one eggúa toó fura Arkán Ruháingya Salvation Army hoóde íbar Abid sáf, Ataulla sáheb ekzonoré muhábbot goródde noó, one beggúnoré goró. Kintu ekkán ziníc, onorá eéngorí goríyoré alem ulama ókkol fúrai zargói iínoré galagali goillé, ze honóggua tonzímor mazé tákile montor onorá alem íbaré ki gorí félo? Hékarot gorí félo. Zibá néki Cékul Hádis Maulana Abdur Rohím sáheb tañí ehón kessú koumor has gorér bóli íbaré zedún galagali gorí aiyór, onorá, ó bazi ókkol, eéngorí nobuzíle keén óibo? Fisóttu hodún eén hoiyé dé uá, Cékul Hádis ókkol iín fúrai zailé goi mottor, boro boro alem ókkol fúrai zailé mottor, añára alem hoçé faiyúm? Añárár nizor bouwá ham gorái dito uddúa uggúa hom elóm foijjé dé éilla uzúr óile lage. Tóile añára zodi ki aziya éilla gorí gorí tonzímor mazé hain nomailleyó, alem ókkol nozaileyó onorá gail do. Modorasa gorí gorí boói táikke dé, efzóhana gorí gorí boói táikke dé, eén hoói hoóiyoré onorá yíaiyó gail do. Ar zodi ké tonzimor mazé théng dile, yíaiyó gail dilé, moloi sáf ókkol iín, Cékul Hádis ókkol boro boro elómdar ókkol iín hoçé zaito onorá hoó sai? Onorá zibáye néki tonzim goríbollá bóliyoré lame, jéhad goríbollá lamibólla saá, íbaré galagali goró. Ar uggúa nogoilleyó modorasa gorí gorí boói táikko eén hoó. Iín hoçé zaibou dé onorá añáráre ekká gorí buz do sai. Allar wassé onorá zedún manúic ókkolé e bídiyogan faiyó, ze báiyain dé néki éilla alem ulama ókkolóre gail der, iíne foijjónto fafán bídiyogan cíyar goríba. Onorá zedún néki Arkán Ruháingya Salvation Armyr komóndhar ókkol, zimmadar ókkol, ulama bodi ókkol zedún asó, onorá Arkán Ruháingya Salvation Armyr onorár amírolla bóliyoré haindóde hozon asó, yían daháiyo né? Onoráre honó Arsáre muhábbot nogoré dé noó. Onorá fet furani nódahóde, nóhañdóde yíanollá bóliyoré, rikúas nógoródde yíanollá bóliyoré, onoráre foijjónto gail dedde, muhábbot zattú bicí táibo, íbattú nammok hala bicí táibo. Zibáye zaré muhábbot goré, íballói íba ekká dát daráibo. Onoráre muhábbot goré dé yíanollá bóli onoráre gail dedde. Yián aññí edde onottú fúinte gom noládde háñsa, gaillín cúndor nóoiyó dé háñsa, kintu gaillán dedde eén hoódduwa. Añára hodún mozulum koum, añára hodún Arkánot ham gorídde manúic, añárar amír góre bondó gorí aijjó, nohañdór eén hoóiyoré uá.